Guys, welcome back diri sa akong channel. Maayong gabi sa tanan, no? Okay, mag-video muna tayo guys, no? Bukas po tayo mag-live ng Angle Guide Sweet Trees sa tanan mga viewers na to karon. October 7 National 3D Lotto Sweet Trees, no? Wag nang patumpik-tumpik pa. Wag na natin itong patagalin. October 7, 2025. Okay, like, share, and comment po, no. Triple Uno ang lumabas, no. Uno. Grabe, no. Gatindog naman ang Uno. Maala-ala mo kaya Uno. Alright. Dagan siguro dagan eh. Uno. Dagan ba na daw gani Uno guys sa triple? Assalamualaikum. Nagdagan siguro nagana. Dagan siguro nag-maintain ning Uno ba. Triple Uno. Just kabalo pa lang ta Uno mo lusot ro di. Triple Uno. Wow. Agka ko na lang. Okay, mo hatag-tag kuan guys ha. Na hearing po bukas, no. Atay hearing ugma. Tay no. Aning gawas man kay Triple Uno. Okay, bigyan ko kayo ng hearing po guys ha. Wait lang kadali kay natay hiatag na hearing. Okay, padayon ta. Okay. Ito po yung hearing natin bukas, no. Number 4. Okay. Number 4, number 8, and number 7. Balikan daw na to ning 487 guys. Yan, no. Target on rumble hearing Tuesday, Martes, no? Sa Martes. Yan po yung ating hearing po sa Martes. Okay? 487. So, layan lang na ito niyog pohon. 487. Sa October 7 po yan, guys. Sa October 7. October 7, 2025. Yan po. National 3D Lotto. So, it is 487. Okay, palihog daw kog like and share po. Or 407. Yo, balik siguro ni 740. 7
Okay, balikin ninyo ni ugma pohon sa Tuesday, no, sa Martes. Maayong gabi guys. Swerte sa October 7 National 3D Lotto Sweet 740 and 487 para po sa National 3D Lotto Sweet. Okay, siguro dito lang po ako nagtatapos sa aking video. Maayong gabi kaninyong tanan. Ito po ang tatak to Sweet Sar. Yung lumabas ngayon ay triple 000. No, triple 00. Sayang, no? Sus, ang triple ono kung nataya na to sa online taya. Dako kayo Kung nataya na to sa online taya, online casino, isang 100, dako kayo. Ay, ko ano to na? Ko to, kay marag na ako, napuno na. 740. Good luck po sa lahat in maayong gabi kay ninyong tanan. Good luck in advance. Congratulations po.